Uçaqta olğan yolcularnıñ cedveli bar, anda 11 ukrain bar edi. PS 752 reyske episi olıp 169 yolcu qayd etildi, amma eki oturmadı. Uçaqnıñ eki özü yazarı da tapıldı. Olarnı İran qanun qoruyıcılarına berdiler. Boeing şirketi ve Ukrainağa olarnı bermege İran istemedi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. PS 752 reysi ukrain uçağı uçuvdan 2 daqqa soñra signallar bermege toqtadı. Bu Flyradar uçaqlarını közetüv hızmetiniñ malümatı. Uçaq qazası yerli vaqıtnen saba saat 6 raddelerinde oldı. Ukraina halqara ava yolları uçaq şirketiniñ uçağı Tegerandan Kıyivge uça edi. Tafsilâtlarnı yerli televizion kanalında İran aviatsiya teşkilâtınıñ temsilcisi bildirdi. İmam Homeyni halqara ava limanından uçıp Oparant ve Şahriyar şeerleri arasına tüşti. Qaza yerine Milliy aviatsiya idaresiniñ taqiqat gruppası yollanıldı. Uçaqta 176 adam edi. Olarnıñ arasında 11 ukrain, 9 ekipaj azası ve 2 yolcu. 737 Boeing uçağında 7 memleketniñ vatandaşları edi. Bu İran, Kanada, İsveçiya, Almaniya, sağ qalğanlar yoq. Er kes elâk oldı. Pozvonila doçka iz Ştatov. Qızım Birleşken Devletlerinden telefon etti. Saat altıda ya da altı buçuqta edi. Amerikada MAU uçağı qazağa oğrağanı aqqında haber etkenler. İgor qayda uçqanını soraydı. Tegeranğa dedik. Saba reysinen kelecek. Soñra videoda uçaq qazağa oğrağanını kördik. Qaza yerinde 40 qurtaruv taqım çalışa. Elâk olğanlarnıñ cesetlerini 2 gektarlıq meydanda qıdıralar. Cesetler submedekspertlerge berilecek. Qızıl yarım ay teşkilâtı elâk olğanlarnı kim olğanını tanımağa fırsatlar yoq. Saba altı raddelerine patlav eşittik. Men işke kete edim, amma on daqqa soñra mında qaytıp keldim. Kelgende uçaqnıñ sınıq parçalarını ve yolcularnıñ ceseretlerini kördim. Uçucı tek uçqannı meskün rayondan futbol meydanında aylandırıp oldı. O meydan ve suv beketi arasında tüşti. Tüşken uçaq yer boyunca daa 500 metr çekildi. Çoq şükür, meskün rayondan uzaq patladı. Amma uçaqnıñ parçaları bağçalar, azbarlarğa dağınıq. İç bir kimse sağ qalmadı. İran başlıqları uçaq qazasınıñ esas versiyasını tehnikiy bozuqlıqnı saya. Ondan sebep motor bölüginde yanğın çıqqan. Avtoyollar nazirliginiñ alâqa ve malümat merkeziniñ reisi bildirgenine köre, eger qaza raketa sebebinden olsa edi, uçaq avada patlar edi.